aron repen koila ke phul in tom telang adim lang hiru fresh bit angkan di subailo ajo bang atrak ke parta hek tulong ledem Karbi Anglong along ri angkang alu aningkan bangtak koila mate long li ke aron ri pen kipur mate along ri kaprek mate along kaprek sitame kipon kipar thekpon long olo lapende kachini ni abang avelo lasom se langmuli forest bit kapalo diso bailong bang soron ri pen akoila kipur pen non anta inton telang bang so sai lang nu ke bang ton japan mate kang pang hap japan penang an hampang asongatum kidam tanga sengkan sitame directorate of mine and mineral assam lapende HRD Minister of Assam Sumronghang Aphan Sitame Kilpur Alo mate complain letter palelo Sonse Karbi Anglong Thomas Konsul Pendanglok PCCF DFO DC FP Aphan anta kepang habji Aphan complain letter alo dipajel damlo anja takali forest along ke claim ke thek ding atum Aphan an sitame illegal mate aron repen koila kipur ingkir nanji pusi alo palelo sitame manghumi me alama bangke non an sitame si aju bang sitame ame gangden agari gari ke pon thekun long leson se chekrong pusi binang an hamphang song tum lingke pon duita kelong tengke stock permit chop kipur kijor abangke order pipi pusi duita longdun sitame kijor kelang lapen de kijor kipur ang tan ke pon non anta inton telang arjumi me alam jong se aron alu chok lim pulute mantulo tendar ke kol kumat lo mohor kelong kumat lo kontraktor Karbi Anglong Thomas Konsul Kachari DGP Sarkar Kilo Mathaji hapun jima sia makai nang dikacari ahul legal pen koila ke pun pangko bunjima komplain letter pali era pita pipot dojot bang solam pathak militum angton alam paklar jikhan militum news 24 Karbi Anglong penang militum pan nampak lang ponji news desk report news 24 Karbi Anglong